Japon eşimle Japonya'nın Karadeniz'ini geziyoruz adlı videoya hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir yere, Japonya'nın Karadeniz'ine gidiyoruz. Nikko'ya gidiyoruz. Bir şey geliyor yandan. Benim kıyafetimi giydi. Tabii halimizden de göreceğiniz üzere takım taklavatı aldık. Bütün her şeyi ben aldım. Heyecanlıyım. Nikko'ya ikinci gidişim olacak ama bu sefer tam gezeceğiz. Tam güzel gezeceğiz. Öncelikle Asakusa'ya gidiyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Asakusa'dayız. Asakusa'nın en eski pasajlarından bir tanesindeyiz. Canımın içi buralara gelmediği için, 2 saat uzaklıkta olduğu için evimiz biraz şaşırıyor. Bak canımın içi Zenbusaki. Markete gideceğiz daha bir şeyler alacağız. Trende canımın içine sürprizim var da. Yani buralar benim bölgem. Buradan herkes bilip geçemez buraları. Arkamda ofis var arkadaşlar. O ofisten ben trende de anlatacağım da internetten alın. Açıklama kısmına link koyacağım. Sınır 2 günlük bir de 4 günlük Nikko pası alabiliyorsunuz. Biz buna bineceğiz. Market. Şu mükemmel bir şey. Bunu kesinlikle alın. Hemen bir ilohas. Bir tane muz alalım. Hemen koy. Bir yumurtalı sandviç. Bir tane tunalı mayonezli. Koy onu koy. Hepsi toplamda 25 dolar. Bayağı bir şey aldık. Trende deneme yapacağız. Şimdi karşımızdaki Tobu hattına geçiyoruz. Üst katında tren gidiyor. Trenimize geldik. SpaceX bizim kompartıman. Biz nereden giriyoruz abi? Bir geçelim abi. İçeriye bak. Kapımızı kapatalım. Bu ne? Heater. Ya bu var ya arkadaşlar bunu ablam susunca anlatacağım Japon abla. Sakura abla susunca anlatacağım. Trenin normal kendi ücretini vermeniz gerekiyor. Bu önemli, bunu açıklamam lazım. Bir trenin kendi ücretini vermeniz gerekiyor. Bir de bu kompartmanın kendi ücretini vermeniz gerekiyor. Fakat içinde normal oturabileceğiniz alanlar da var. Şans geldi. Baktım bir tane boş, hemen aldım 11.000 yen. Kişi başı bu kompartmanın ücreti 50 dolar. Kişi başı 50 dolar ücretimiz olsa da Nikko'ya... Niye susmadın? 2 saat. Seni daha hangi trenlere bindireceğim canım için? Kanazawa'dan gelmiştik. Bayağı lüks bir trenle. Shinkansenlerle oradan oraya gidiyoruz. Kapanıyor he. Aklımda deli sorular. Çok güzel manzaralardan geçeceğiz. Charge yeri var. Free wifi var. Buna basıyorsun, ısınıyor. Koltuk mu ısınıyor acaba? Bu kalkmıyor değil mi? Eşyayı buraya koyacağız. Yemek yeme yerimiz var. Ben Japon'u tanıyorsam bu açılıyordur. Tanıyorum, Japon'u tanıyorum. Burası aynı zamanda 4 kişilik arkadaşlar. Siz 4 kişi olarak gelirseniz maksimum 4 kişi daha da uyguna gelebilir. 2 saat sürecek bir yolculuğumuz var. Nikko paslar var. Bir 8.000 yen, bir de kişi başı 3.000 yen. 8.000 yen olanında gidiş dönüş sınırsız bu treni alabiliyorsun. Ne var Cemil? Ne oldu? Bu kadar... Ne de Skytree? Skytree burada mı? Çıktın mı Skytree ile? Skytree var arimasen今。 Güzel. Yalnız güzel olacak ya. Güzel olacak. 5 tane küçük daire var. Şu ayrıntı bile Japon işi ya. Ne güzel. 5 tane biraz önce gösterdiğim gibi kompartman var ve kolay bulunmuyor. Ben şans eseri bir gün önceden burayı boş buldum. Hemen aldım. Buranın 2 farklı bilet sistemi var. Genel olarak Japonya'da aslında. O Shinkansenlerde de benzer bir durum var. Artı olarak 10-12 dolara biletinizi alıp biniyorsunuz. O 12 dolara bileti alıp normal ön taraftaki koltuğa da binebilirsiniz. Tabii bu kompartmanın fiyatı ayrı oluyor. 2 saat sürmesi güzel. Giderken böyle bir şey yapalım dedik. Tren. Güzel tren. Bu tren Bu tren. çok güzel tren. Çok güzel tren. Amerika'da. Tokyo'dan çıkarken çok güzel manzaralarla beraber bırakıyorum arkadaşlar. Nikko serisi de çok güzel olacak. Bir gittiğim yere öyle günübirlik değil, günlerce gitmeyi seviyorum. Canımın içine bir nevi rehberlik yapacağım. Türkiye'den gelenleri, sizleri gezdiriyorum. Japon eşimi gezdiriyorum. Başlıklarda Japon eşimle geziyorumu çok yazıyorum. Biliyorum. Hani eş nerede diyorsunuz arkadaşlar. Japon eşimle geziyorum başlığı yazıyorsam geziyorum. Üniversite hastanesinde çalışıyor ve Japonların genel arkadaşlar sosyal medyaya karşı çok
hassas mahremiyet. Ben çekim koyayım öyle bir şey yok. Biraz işle alakalı durum. Yeri gelmişken açıkladım. Her zaman açıklamayı sevmiyorum. Japon eşimle Japonya'nın Karadeniz'ini geziyoruz adlı videoya hoş geldiniz. Biraz uzun giriş oldu. Şöyle bir şey. Soğanlı patates cipsi aldı. タケノコの里。 Bambu matcha. Oh. Sugoi. Mite, soto mite. うん。 Japon evlerinin mühendisliğini göre göre gidiyoruz arkadaşlar. Bayılıyorum. Bu görüntüye bayılıyorum ya. Şimdi Nikkon'un kıymeti Japonya'nın tarihinde çok önemli. Shogun tanıştıracağım. Tokugawa Ieyasu. Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoshi. Bu üç ismi unutmayın. Bu bir Japon'un kahvaltısı şu anda arkadaşlar. Onigiri. Japonlar su içmiyor arkadaşlar. Ben su aldım kendime meyve suyuyla birlikte. Kavrulmuş yeşil çay aldım. Soya fasulyesiyle böyle fermente yaptıkları vücuda yararlı. Fakat kokusu çok kötü olan yabancıların özellikle en sevmediği natto. Nattolu bir şey yerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir onigirimiz daha var. Manzaralar mükemmel. Tabii Japon olduğun için oradan açılması gerektiğini söylüyorsun. Ay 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 ay. Natto maki. Evet, bir koklayayım. O yabancı ağır gelir ama böyle bir şeyin bozulmuş hali gibi. Şu anda yemeyeceğim. Japon her şeyde böyle bir açıklama koymuş arkadaşlar. Bak bir de şöyle yap diyor, iki de böyle yap diyor, üç de böyle yap diyor. Bir şeyi kötü yapmanızın imkanı yok Japonya'da. $2. Jambonlu bir şeyi genelde domuz etinden alıyorlar ve çikolataların bile bazen içlerinde domuz yağı olabiliyor. Hassasiyeti olanlar bunlara dikkat etsin. 次は栃木に停まります。Welcome aboard the Spacia X number 5 limited express bound for Tobu Nikko. Sisteme bak ya. Bir tren gidiyor, bir tren geliyor. Japonya'nın başından sonuna inanılmaz bir demir ağı var. Sadece standart trenlerle değil, güzel trenlerle de seyahat edebiliyorsunuz. Şimdi eşim Kyushu'lu. Japonya bir ada ülkesi ve adalardan oluşuyor. En aşağısı Kyushu adası. Oralarda Japonya'nın en pahalı trenleri var. Böyle binlerce dolarlık trenler ve bitiyor. Hızlı bir şekilde biletleri bitiyor. Japonlar parayı nereye harcıyor derseniz ülke içindeki böyle gezmeye, yeme içmeye, kılık kıyafete paralarını harcıyorlar. Konuşuyor, sürekli konuşuyor arkadaş. Bir rahat bırakmıyor ki bizi. Bu kadar Japonya'yı övme diyeceksin. Bak şu zaten alan yok burada. Bak neyi düşünmüşler. Şunu kapatmanıza gerek yok. Bu böyle duruyor. Buradan geçebiliyorsun. Japonları Japon yapan bu küçük ayrıntılar. Spider-Man gibi tırmandın tepeye ya. Tamam, o kadar Spielberg açılır, detaycılığını, ayrıntısını seviyorum. Böyle bir şey. Bu güzelmiş arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum. Enteresan bir ülke ya. Her yerden bir karakter bir şey fırlıyor. Bu ne bu? Niye bununla uğraşırsın $1 için? Niye bununla uğraşırsın arkadaş? İnanılmaz. Japonya bu arkadaşlar. Küçük ayrıntılar. Canımın içi şu anda ne konuştuğumu anlatsam dersin ki biz nerede yaşıyoruz? Sadece bunun üzerine 5 dakika konuştuk ya. İnanılmaz. 東武宇都宮方面と JR 両毛線をご利用のお客様はお乗り換えです。栃木を出 Flash る前に TV 停まります。 oyunculuğu. The Koltuklar çok doors güzel. on the right side will Koltuklar beklediğimden daha da rahat. Uluslararası ehliyetiniz varsa araba kiralayın. Buralarda arabayla gezin. Saat fark etmeksizin öğrenci görüyorum. Herkesin okulda olduğu bir an yok mu? Ortaokul, lise sürekli çocuklar dışarıda. Bir yerden bir yere gidiyorlar. 8'de, 9'da, 10'da, 11'de, 12'de, 1, 2 her saat diliminde dışarıda öğrenci görüyorum. Valla buradaki okullara yazdım. Dedim ulan yine başladım. Arkadaşım ne böyle ya? Ver, çekmiyor. Sen konuş ablam biz dinleyelim. この電車は特急スペーシア X 5号東武日光行きです。 Bazay. 日光站，衷心感谢您乘坐了东吴 감사합니다. Bilmiyor ki konuşan abla Kore'yi baştan sona bisikletle gezdim. Hadi gidelim. Renklerin güzelliğine bak ya. Mükemmel. ありがとうございました。足元気を
Ay vay vay. Geldik. Herkes güler yüzlü. Sağdan soldan gülerek insanlar çıkıyor ya. Japonya'ya gelince otomatik olarak gülüyorsunuz. CIA. Aha CIA. Televizyon kanallarından gel. Ha bu süren kişi mi? Ha herkes. Bizim de geldiler, videolarımızı çektiler. Buradan da güzel bir şey varmış. Şöyle bir şey, trenin önü böyle arkadaşlar. Görevlilerle fotoğraf çektiriliyor. Sony kameraman Japon kız var burada. Japonya fotoğrafı. Hadi devam edelim. Ha, öne böceğe mi benziyor? Japonlar zaten bu trenlerin ön yüzlerini, mesela Shinkansen, yalı çapkını kuşu. Bunlar böyle değişik değişik böcekleri hayvanlara benzetiyorlar. Hepsinden bir örnek alma var. Ablam Gucci ile gelmiş abi. Telefondan direkt gösterip geçtim. Açıklama kısmına dediğim gibi koyacağım. Oradan biletlerinizi satın alabilirsiniz. Son derece kolay. İngilizce üzerinden gidiyor. Girişte hemen bir turist information yeri var. Daha ayrı bir bilet yeri var. Eşyalarınızı buradan verip bir yerden alabiliyorsunuz. Mükemmel mükemmel. Karlı dağlar. Mübarek Bey Dağı mısın ya? Ne güzel bir şey. Hayran kalıyorum. Güneşe bile tahammül yok. Hemen şapkasını takacak. Ne oldu? Yani biraz güneş vursun erimezsin. Ha diyorsun ki ben Japon şekeriyim. Ben Japon şekeri. Otele biraz fiyatta şey yapmış olabilirim. Gecelik $200 kadar. Ama en güzel yanı hemen burada. Akıyor bu akşam maşallah. Hayran olduğum, beni Japonya'nın doğasına çeken görüntü bu. İnanılmaz. Tokyo'ya göre burası 10 derece soğuk. Elim biraz böyle bir buz kesti. 1500 metre rakımda bayağı böyle yaylaya çıkıyormuş izlenimi veriyor. Eldivenlerimizi, atkılarımızı, her şeyimizi getirdik. Bu tarz bölgelerde bence tren istasyonuna yakın olmak önemli. Ben tek olsam böyle biraz daha orta karar bir şey alırdım ama otobüs sistemi de çok iyi. Ortalama 15-20 dakikada bir de otobüsler geliyor. Otobüsü bile çiçekli ya. Momici. Akçaağaç. Akçaağacı. Spielberg çalışır. Annem çok sever bu. Momi. Renkler daha canlı. Karınca bile yok ya. Tek tük. Normalde dışarıda beklersin börtü böcek. Nasıl istasyon ya? Günde 4 sefer oluyormuş. Günde 4 tane sefer var. Google iyi çalışıyor. Ben Google'dan baktım 3 dakika rotar diyor. Kırsalında bile yani 1 dakika sonra gelecek şekilde çalışıyorsa puanımı vereceğim. Ki Japonya'nın geneli böyle. Bu hafta sonu galiba. Hafta sonunda da bir sefer var. Ama arkası büyük istasyon. Oradan büyük otobüsler bulursunuz. Buz gibi hava. Buz. Geliyor, iki gözümün çiçeği geliyor. Yanda bir abi koşuyor. Otobüse koşuyor galiba. Girişte bu Suica kartlarınızı basabiliyorsunuz. Suica kartları burada da geçiyor. 200 yen. Önce Shinkyo köprüsüne geldik. Tam Japonya görüntüsü ya. Ay. Cemkun Nikko'da. Nasıl bir sistem ya? Buraya da mı giriş parayla? Şuradan şuraya geçmek 300 yen. Abi hep paraya. Ablam bize 2 tane öğrenci. 300 yen. Hay arigatou gozaimashita. Karşılıksız bir şey yok Japonya'da arkadaşlar. Biletlerimize bakın. Ne güzel değil mi? Yani hatıra olsun diye bile saklayabilirsiniz. Böyle bir torik kapısı görürseniz önce bir selam veriyorsunuz. Böyle eğiliyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Selamı verdik, girdik içeriye. Şimdi biz niye bu köprüye parayla girdik? Çünkü burası tam 1300 senesine dayanıyor. Abi köprünün kapısına halı koymuşlar ya. Çok enteresan. Arkadaşlar buranın hikayesi 1300 sene öncesine dayanıyor. Burayı bulan keşiş Shoda Shoni 1300 sene öncesinde bu dağlara inzivaya çekilmek için geliyor. Kendisi bir ray. Arınmak için geliyor. Dediklerine göre tabii o zamanlarda böyle köprü yok. Bu iki yer bayağı yüksek suların geçtiği büyük bir yer mi? Rivayet odur ki bu iki yer arasında 2 tane yılan belirmiş ve yılanlar köprü olmuş. O da Shonin'de olmuş yılanların üstünden geçerek dağlara doğru ilerlemeye. Tokugawa Ieyasu'nun 3. çocuğu olması lazım. En son restorasyon yani 400 sene öncesi birkaç kere yakılmış, birkaç kere yıkılmış. Buradaki sular çok yükselmiş, hasar görmüş fakat temelden hiç yıkılmamış. En sonki gördüğümüz yapının hikayesi aslında 1300 değil de 400 sene öncesine dayanıyor. 400 sene öncesinden iyice iyi bir hale getirmişler. 20-30 senede bir böyle restorasyon yaparak günümüze kadar getirmeyi başlamışlar. Ahşap gördüğünüz gibi ahşap ve kırmızı. Neden Japonya'da bu kırmızı rengi
hakim. Çünkü kırmızı rengi Japonya'nın kültüründe böyle kötülükleri kovmak için çok kullanılır. Mesela Tori kapısı, Vernik aslında Çin kırmızısı diye geçiyor. Kötülükleri kovmak için hem de bu şemsiyeler vardır. Mesela ellerinde geleneksel kıyafetli yürür. Oraya kötülük gelmez, huzur bulur oradaki insan. Biraz onunla alakalı. Biraz böyle hafiften batıl inanca giriyor yer yer. Barcelona eldivenlerimi bir takayım ya. Bu çok üşüdüm ben burada. Camp Nou'da almıştık bunları. Abi az buz bir şey değil ya. Japonların en güzel yaptığı şey böyle tarihi yerleri inanılmaz bakıyorlar, koruyorlar, restorasyonla günümüze kadar getiriyor. Yani şu köprü nasıl 1300 sene öncesinden gelme ya? Tamam yıkılmış, bakılmış ama korumuşlar 1300 sene ya. Eşim bayılıyor yaprakların düşüşüne. Suyun berraklığı da mükemmel. Tabii biz Japonya'nın Kamikochi'sini falan gördüğümüz için buralar bize farklı gelebilir ama taşları üst üste koyarız. Dağlara doğru Shinto tapınağımıza çıkacağız. Yin Yang var burada. Bu Yin Yang değil mi? Yin Yang'ın sembolü var burada. Japonya'yı savaşlarını bitiren, birleştiren Tokugawa Ieyasu'nun mezarı aynı zamanda tapınağı yukarıda. Japonya'nın en ihtişamlı tapınaklarından birine çıkacağız. Hafiften de böyle yağmur çiseliyor. İnanılmaz soğuk. Karşımdaki çam ağacından etkilendim. Kameraman sensin canım için. Ne istiyorsan çekebilirsin. Takipçilerimiz senin çektiğin açıları beğeniyorlar. Ben güzel bir açı buldum bak. Dağlara tırmanalım. Yüce Japon dağlarına tırmanalım. Buradaki taşı elleyince dileklerimiz kabul oluyormuş ama öncesinden para atmanız gerekiyor. 1000 senelikten de öte bir taş. Böyle dokunuyorsun. Dileklerin kabul. Ama ben dilek dilemedim. Önce dilek dilemem lazımdı. Neyse dokunmak da yeter herhalde. Gel gel. Böyle kapıdan çıkıyoruz ya. Bak bunlar büyük ihtimal dönmeyecek. Normalde böyle dönüp karşıya doğru böyle selam verilmesi lazım. Bir ilişkinizin iyi olmasını istiyorsanız arkadaşınızla bunu çalıp Japon dağlarına karşı bir dilekte bulunabilirsiniz. Japon hep dilek diler arkadaşlar. Japonların kitabında dua tabir edebileceğimiz dualar çok az, çok nadir. Genelde her şeyde bir ruh olduklarına inanırlar. Buradaki köprüde, buradaki ağaçta, buradaki dağda biraz şamanizm, biraz bektaşilik benzeyen tarafları var bize göre. Seni boşuna getirmem. Sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Kolunu okuduk. Yeri geldi. Ticaretin imalatını, ithalatını yaptık. Cemkun'la beraber Japonya'ya gezmek istiyorsanız alttaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sen yalnız eldiven tak bak öyle kıçımız donar. Burası öyle böyle bir soğuk değil. Ve akın akın otobüste öğrenci geliyor. Hepsi Japon. Abi bu nasıl olabilir ya böyle bir şey? Gözümle gördüğüm telefondakinden daha canlı öyle söyleyeyim ki gözlerim de benim miyop. Ama şu görüntü mükemmel. Yani evinizin bahçesinde olsun karşısından ayrılmazsınız. Biraz daha para biriktirmem lazım Hokkaido çiftliği için. Gideceğiz. Şurada bir gidelim taşları koyalım dileğimiz kabul olsun. Zaten 5 dakika yürümedik 40 tane dilek diledik. Tarosugi. Honto? 550. Gohaku say. Honto? 550 yaşında. 550 yaşında bu çam ağacı. Gohaku Goju. Tepeye kadar 43 metreymiş. Abi 43 metre bu ağaç. Nereye gidiyorsunuz? Fotoğraf çekin buralarda. En çok gelen turistleri buradan görebilirsiniz. Her şeyin bir ruhu olduğuna inanan bir yerde. Buraya dokunmasak olmaz. Demek ki Barcelona bu sene şampiyon olacak arkadaşlar. İnanılmaz. Tamam uzun yaşıyorlar ama 550 sene. Kimler görmüştür bu ağacı? Dünya Miras Listesi'nde olan bu tapınak, Nikko'daki bu tapınak, tepeye doğru giden 1 kilometrelik neredeyse bir yolu var. Kosugatashi, meşhur Tokugawa Ieyasu'nun mezarı yukarıda. Taşların arasına akça ağacı düştüğünde çok güzel bir görüntü çıkarıyor diyor eşim. Hayao Miyazaki'nin filmlerinde olduğu gibi. Başladı yine Ghibli gözleri güzel şeyler görmeye, söylemeye başladı. Bunu Japonla, Şintoizmle ilişkilendirmemek lazım. Yani inanılmaz ya. Yaradan'ın bir mucizesi gibi. Şuna bakar mısınız? Asırlıktan da öte. Şöyle bir geçeyim. Bir Gucci pozu vereyim mi şöyle? Tam böyle yaslanırken. Bir tane yaprak eve götürelim ama burada. Şu ne ya? Bu sanat eseri. Bu videoda Japonya'daki doğanın mucizesini benim yüzüm gibi. Bonsai ustası demişti alttaki videolarda var. Bizim için en güzel ağaç. Dalları, çiçekleri olmayan ağaç demişti.
O kupkuru görüntü demiştim. Ona bakınca çoğu şeyi çıkarabiliriz hayatla ilgili. Ama o geliyor. İleride hobi olarak yapmak istediğim aktivitelerden. Burası böyle keşişlerin inzivaya çekildiği bölgeler olduğu için, dağlar olduğu için sürekli etrafta böyle heykel görüyoruz. Abi şu renge bak ya. Ve beklediğimden daha az turist var aslında burada. Daha çok turist bekliyordum. Abdest alalım dokunmadan önce. Klasik ejderhadan gelen su. Bak kasım patı. Ejderha. Budizmle alakalı bu kasım patı da Shinto'yla. İmparatorun simgesi. İki din şu anda beraber yaşanıyor. Buradan bile görebilirsiniz. Shodo Shonin de şu. 766'da gelmiş Shodo. Dediğim gibi Budist. 735'e 817 senesi arasında yaşamış ve buraların çıkış hikayesi biraz bu kişiden itibaren başlıyor. Biraz karanlık tabii, kendisi gözükmüyor. Mükemmel ya. Anam burada olsaydı var ya yarım saat başından çıkmaz. Çay içelim filan derdi altında oturup. Dünyanın her yerinden insan geliyor. Güneydoğu Asyalılar bu soğuk zamanı buralara çok geliyor. Her zaman orada ılıman bir iklim olduğu için. Hemen girişimizde Tokugawa Shogunluğu'nun Leosu'nun simgelerinden ebegümecigillerden gelme bir çiçeği ifade ediyormuş. Kötü ruhları kovmak için mutluluğu, huzuru temsil eden bir çiçekmiş. Genelde böyle armaları devletler hep kullanmış, irili ufaklı. Klanlar, herkesin kendine göre bir arması, bir sembolü varmış ve gücünün olduğunu gösteriyormuş aslında. Biraz da buna atıfta bulunmak için bu tarz şeyler çok kullanılıyormuş ama genel olarak benim anladığım, gördüğüm saflığı, mutluluğu, bu tarz doğadan gelme semboller armaya konuluyormuş eski dönemin insanları tarafından. Shinto dini doğanın içerisinde. Kendilerine buraların içerisinde bir yaşam kurmuşlar ve gerçekten Japonları anlatan bir din. Evet, Tokugawa Leosu'na hitap edilen bu yerin en önemli özelliği, içeride de göreceğiz, benim Japonya'da görüp görebileceğim en detaylı, en şekilli, en böyle göz alıcı Budist bazı tapınaklarda görmüştüm böyle işlemeler. 1600 yen bir giriş ücreti var. Ne kadar böyle bir tapınakta bile olsanız içerisinde gaçaları bile görebiliyorsunuz. Buraya bağış yapan insanların, şirketlerin isimlerini koymuşlar. Böyle bir yer görürseniz bilin ki hep bağış. Dağların tepesine kurulmuş, tam önüne diyebiliriz. Dağların koruyucu bir özelliğinde olduğu için sırtlarını sağlama alıyorlar gibi bir şey aslında. Budist tapınağında gördüğümüz koruyucular böyle şeytanımsı koruyucular, kapı koruyucuları burada da var. Gerçekten korkutucu. Muazzam. İçelim abi. Hayal gücüyle çizilmiş bir fil. Ve meşhur Saru, 3 maymun. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Kendinizden bir şey feda edip dileğinizi koyuyorsunuz. Gerçekleştirdiğine inanıyorlar. Sen bir şey veriyorsun ki o da sana bir şey versin. Karşılıksız bir şey yok. Ya burada anlatılan temel hikaye doğumdan ölüme kadar giden yol. Hepsine böyle ayrı ayrı bir anlam yüklemişler. En baştaki anne babaymış, çocuğunun geleceğini böyle dünyadaki kötülükleri görmedim, duymadım, bilmiyorum diyormuş. Kendi geleceğine bakan bir maymunmuş. Yukarıdan gelen dileklere bakan bir maymunmuş. Bu artık ölüm. Yüzlerden de belli. Arkadaşına iyi misin diyor kardeşim. Sağlığın, malın, her şeyin yerinde mi? Bir ihtiyacın var mı'nın? Maymun. Bir maymun üzerine 5 dakika konuştuk. At olmazsa olmaz. Galiba buranın içerisinde bir tane kutsal bir at olması lazım. Atın nalı. Bizde de vardır ya, eskiler böyle asar atın nalını. Dünyanın öbür ucunda da olsak benzer yönlerimiz var. İlginçtir. Meiji'ye gitseniz orada imparatorun sembolü var. Burada bu. Çünkü bu kişi Tokugawa Ieyasu imparatordan da daha geniş yetkileri olan imparator, sembolik. Uzun bir süre aslında imparator Japonya'da sembolik. Hala da şu anda sembolik. Anayasal monarşi var. Burada bir abdest alıyoruz, giriyoruz. Japon hiçbir ağacı kökünden koparmaz. Shinto abdesti bu. Her yerde var. Budist abdesti var, Shinto abdesti var. Dini yere girmeden önce temizlenmek. Koruyuculuğu ayrı bir anlam yüklenmişliği var.
İnanılmaz ya. Sülün kuşu mu acaba şu? Sürekli birileri Japonca bir şey anlatıyor. Japonya'da görüp görebileceğiniz en ihtişamlı tapınak arkadaşlar. 508 tane ayrı ayrı böyle oyulmuş eser varmış. Ama Şinto tapınaklarında böyle bir görüntüye denk gelemiyorsunuz. En basitinden çocuk varmış. Onları kutsadığını söylüyorlar. Çocukları kutsamak için ayrı ayrı yapmışlar. Bunlara ayrı bir anlam yüklemişler. İnanılmaz bir mühendisliğin, dekorasyonun içinden geçiyoruz şu anda. Böyle bir Şinto tapınağı yok ya. Ana güneş çıktı. Ha, içeride bayağı Gundam gibi bir şey var ya. Musha Gundam. Abi içeride kutsal bir şey var ama figürünü yapıp koymuşlar. Bu abi anladığım kadarıyla belli saatlerde buraları anlatıyor. Şimdi Gundam anlatacak. Pirinç şaraplarının yani sakelerin saklandığı kaplar farklı farklı şirket bağışlanmış buraya. Şimdi tapınakta biranın, içkinin ne işi var diyeceksiniz ama bunları içiyorlar. Özellikle sakeler. Önce sunuyorlar, Tanrı'nın içtiğine inanıyorlar. Sonra kendileri dua bitti mi biraz amin gibi. Sonunda tık bir tane içiyorlar. Japon içer. Japon öğlen 10'da da içeni gördüm takım elbiseli. Gece 5'te de içeni gördüm. Japon çok içiyor. 500 yeni atıyorsunuz. Demir para. Dünyanın en değerli demir parası. Bunu alıyorsunuz. İsminizi, tarihinizi, dileğinizi arkasına yazıp buraya koyuyorsunuz. Milyonlarca dolar Shinto tapınaklarından dönüyor bu şekilde. Bağış yapıp içeriye de girinip içeride de ekstra dua alınıyor. Sistem genelde aynı. Meşhur uyuyan kedi. Burayı koruduğuna inanılan kötü ruhlardan buradan itibaren mistik bir hava gelmeye başladı. Sakashitamon kapısından geçiyoruz. Burası sadece şogunların geçtiği gittiği bir yermiş. Şimdinin generaline denk geliyormuş. Tepeye çıkınca tepeye neden çıktığımızı söyleyeceğim. 207 tane basamaktan çıkarak tepeye ulaşacağız. Tokugawa biliyorsunuz mezarına geldik. Burada yatıyormuş. Kocaman bir alan. Japonya'da mezarı alan büyük bir yer görürseniz bilin ki önemli biri. Ne kadar küçükse o kadar maddi durumu iyi olmayan biri. Aslında biraz da oradan da insanları ayrıştırmışlar. Japonya'yı birleştirmiş ama üzerinde bir sürü bir ağırlık var. Bu dünyadan göçüp gittiğinde üzerim biraz ağırlaşacak. Tabii Japonya'daki mezarlıklar da bayağı milyon yen. Hayvan mezarlığı, çocuklar için ayrı mezarlık, bunlar için ayrı mezarlık. Ama bayağı kilit var böyle ortasında. Buralara bile dokunmayın demişler. Yani Japonya'da gezdiğim Shinto tapınakları arasında böyle en ilginç dizaynı, dekorasyonu olan yerlerden. Doğadan gelen bir şey doğaya karıştığı için düşen ağaçları çok toplamıyorlar. Kore ikura. 400歳の杉だ。 Hatta ikura. 1000円。 Kavka. Bak bu olur. 400 senelik bu tapınağın özel şeyi var. Şundan bir tane alacağım. Wow. 杉のスメル。 Bu ilginçti bak. Shinto tapınaklarında böyle kolay kolay denk gelemiyorsun böyle şeylere. Güzel bir hatıra almış oldu 1000 yene. İçeride de pirinç sakeşi sunulmuş. Dua etmek isteyenler karşıya doğru Tokugawa Ieyasu'nun mezarına doğru kıble bu taraf onlar için dua edebiliyor. Soldaki beyaz tırtıklı kağıt kamisama kutsamak için dileklerinizi en son böyle amin niteliğinde pirinç koydukları bir yer. Bu ses de ruhu çağırma. Ne oldu abi? Yoruldunuz mu? Omikujiler. Kötü çıkanları buraya asıyorlar falları. Woodchop'u izleyin. Woodchop filmini izleyin arkadaşlar. Halatlarla birlikte buraya çıkıyorlar, buduyorlar. Yaşayabilirim işlerinde. Abi hayvan yok, börtü böcek yok, karınca bile yok yerlerde. İyi ki gelmişiz, güzel oldu. Muazzam ya, doğanın içerisinde böyle bir yapı. Japonya'yı baştan sona gezmeme rağmen her defasında etkileniyorum. Yere koydukları ara yere bakın ya, hep Japon detayı bunlar. Yani abartmadan söylüyorum, etkilendim. Böyle bakıyorum yani çekmek için değil biraz uzun sürdü. Gerçekten çok etkilendim. Bu net minimum 300-400 seneliktir bu ya.
Nerede bir akça ağacı görsek biz çeke çeke gidiyoruz. Mükemmel bir sanat eseri. Yaradan özene bezene yaratmış abi. Tapınakların içlerinde sağınıza solunuza bir dönüyorsunuz. Şu görüntü ben. Eşimin cibli gözleri şu görüntüyü çok seviyor. Çimenin üzerine, taşın üzerine düşmüş mumiciler. Mesela şu. Aynen. Bu bayağı TRT belgeseli gibi oldu. Doğanın içerisinde. Teyzem de ne kadar küçük ya. Ne diyeyim abi, hayran oluyorsun. Yani mükemmel ya. Özenle temizliyorlar, bakıyorlar. Koyu bile var. Çalışkanlığın, azmin sembolü bu koyular. Galatasaray gibi. Mistik bir hikaye. Bir koyu akıntıyı geçerse bulunduğu yerden ejderha olabileceğine inanıyor. O yüzden koyular azmin, çalışkanlığın sembolüdür. Bir Japon buna bakınca aslında ne kadar çok çalışması gerektiğini anlar arkadaşlar. Her şeye anlam yüklüyorlar. Nuri Bilge Ceylan abim niye Japonya'da film çekmiyor? Hocam buralara gelin film çekin. Şuradan saatlerce geçebilirim. Eşimin cibli gözleri yine çok komik bir şey gördü. Yani onlara enteresan geliyor. Şu en baştaki ağaç 2 tane köke bak dedi. Diğerlerinden farklı. Ne kadar komik. Aslında Japonlar dünyanın geri kalanından böyle insanların göremedikleri şeyleri görüp onları anlamayıp hayatlarını böyle sürdürüyorlar. Biz de böyleyiz. Ne yaparak? Böyle gittiğim şehirlerden böyle yaprak götürüyorum. Böyle bir çiçekli lavson da sadece Nikko'da denk gelir. Her bölgenin kendine özel bir şeyi var. Şu yapı çok enteresan. Burada kilise. Avrupa etkilerini görüyoruz. Cami içi buradan gidiyor. Gel seni güzel bir kafeye götüreceğim buradan, gel. Gel. Kimsenin geçmediği yollardan geçireceğim seni. Buraları herkes bilmez. Seni kimsenin gelmediği yerlere getireceğim demiştim. Gerçekten de öyle. Kimsenin gelmediği yere canımın içini getirdi. Çünkü kapalı. Şimdi Google'da burası açık yazıyor ama kapalı. Buradan mı çıkıyoruz? Hoppala. Rice crackerler. Wasabi benim olmazsa olmazım. Arkadaşlarımıza böyle hediyelik eşyalı bir şey aldık ya. Bunun Kireç içerisinde pirinç krakeri var. Camembert cheese de. Nikko Jinguru Senbei, bayağı tapınağın ismi falan yazılı. $3. わあ、空綺麗だめっちゃ。よく私にもください、わさび。 Bu var ya benim çocukluğumun cipslerinden arkadaşlar. Sadece wasabi olmadığını düşünün. Böyle ketçaplı tırtıklı cipslerimiz vardı bizim. Şimdi var mı bilmiyorum. Vardır illa. O tat onun tadı. Sen de bir kıtır kıtır ye bakayım. Böyle pakette olunca daha uygun. $1 daha uygun. 2,5. Yani $2,5. 1,40 boyunda Japon teyzem vardı içeride. Kar yağıyor ya. Ana. Buraya yukiyor. Yüce Japon dağlarından kar geliyor. Gelmek istediğim bir dükkandı burası. Çünkü şehir böyle dışında yerel bir yer. Burası zaten bir mahalle. Devam edelim. Dükkanımız hemen buradaydı. Önünde kumaş görüyorsanız bilin ki o dükkan açık. Kar yağıyor hem de bir anda. Rakımdan bahsetmiştim zaten 1500'e kadar çıktığımızı. Bir anda başladı. Bu senenin ilk karını görmüş olduk. Tobu bas olması güzel. Çünkü sınırsız Tobu Rail Pass gibi bir şey aldık. Kişi başı 3000 yene. O bu bölgelerde geçerli. Zaten 200-250 yene denk geliyor da bir 2,5 kilometre gideceğiz. Otobüs durağı böyle. Dış tarafta değil, içte. Sefer sayıları az. Google'dan bakarak öğrenebilirsiniz. Yürümek isterseniz de kışın, yani kışın soğuk. Elimiz buz kesiyor, onu söyleyeyim. Yazın yürünür ama. İçlikle gezmek lazım. Yün çorap. Ahşap dükkanına girdik. Böyle tabaklar, mabaklar. Bayılıyorum şu Japon işi şeylere ya. Tam salata koymalık ya. Çoban salata. Bir sürü şey var burada. Oh, 10.000 yen maşallah. Biraz pahalıymış evet. Ne beğendi? Canımın içine beğendi. Ha bunlar şöyle bir kere dokununca oynayanlar. Şöyle bir dükkanın önündeyiz. Özel odaların içerisinde pizzalar, uskumrular, kızartılmış balıklar, sashimiler. Yani fiyat böyle bir yere göre normal gözüküyor. $7 pizza var. Da yanda ramen yiyeceğiz. Ramen yiyelim. Nikko'nun merkezindeyiz ama beklediğimden daha az restoran var ve çoğu yer burada 5'te kapanıyor. Aklınızda olsun, yolunuz buraya düşerse. Ramen, ramen.
Ramenciye geldik, içeriye girdik, dışarıya çık dediler. Niye? İsminizi yazmadan olmaz. İçeride beklesek ne olacak? Güzel bir Çin mantısı söyledik. Bir de yanında kola. Soğuk havalarda ramen kadar iyi giden bir şey yok. Bir de miso ramen. Size bir tavsiye ettim. Miso ramen. Normal ramenden ziyade miso rameni tavsiye ederim. Gerçekten güzeldir. Vücuda da yararlıdır. Soya fermente ederek Japonlar tüketiyor misoyu ve sabah kahvaltıda bile içen var. O yüzden miso Japonların kültüründe önemli. 9'a aldım miso, chashu ramen. Chashu ramen et. İçerisinde et var. 1240 ediyor. O da 8 dolar. Bu pilavlı setten aldım. Bir de yanına gyoza, Çin mantısı artı 480 yen. Sonbahar ve kış aylarında geliyorsanız ilkbaharda olur. Yani yaz dışında ramen her zaman gidiyor. Çok iyi gidiyor. Bir de otantiken oturuyoruz. Bugün çoğu yerde karşımıza çıkan buraların kurucusu diyebileceğimiz Keşiş abi, Shoda Shonin. Hemen yanında bir Hyde viski soda. Ramencilerin işleyişi böyle. Please help yourself to water. Arkada Japon Sakura hanımefendi yapıyor. Sıcaklar içerisinden ramen gelecek. Yanımızda böyle pilav üzeri soğanlı, sarımsaklı, tereyağlı. Yumurta olmazsa olmaz. Susamlı. Susamı da çok kullanıyor aslında Japonlar. Gyozamız da geldi. Eşim seviyor gyozayı. Tabii Kore'yi. ああいいと思うなんでわかる Dışarıdan buhar yapı videosu koyuyor işte. Suyundan. Gyozadan bir alalım. Biraz acı dök, acı. Böyle hamurun içerisine et koyuluyor. Etin suyu mükemmel. Normalde kolay kolay bir yeri övmem ama etin suyunu sevdim. Etin tadına bakacağım da. Et de güzel. Üstte gördükleriniz fasulye filizi. Rağmen de işin olayı suyunda. Miso ile karıştırdılar mı çok güzel bir tat çıkıyor. Japonya'yı başından sonuna gezip çoğu yerin yemek yemiş biri olarak söyleyebilirim ki yediğim güzel ramenlerden. Hemen tadından anladım. Şiran rameni popüler. Çok gidenler oluyor. Birkaç kere yedim. Bundaki gibi lezzet yok. Onu söyleyeyim. Şunu ben bir bitireyim. Camın içine durumdasın ama camın içine bakıyor. Hüpür hüpür çekiyor. Bonten rameni yedik. Kobunikko durağının hemen yanında böyle arkamda. Allah tıka basa doyduk. Şimdi aşağıda bir Japon teyzemiz var. Sakura teyzemiz. Onun bir barı var. Açıksa gideceğiz. Bir sake içeceğiz. Kendimize geleceğiz. Sakura ablamın yeri evine gidiyoruz galiba. Nasıl bir yerde bu böyle ya? Karanlık yollardan geçtik. Torkora. Yoşu. ありがとうございますあすいませんありがとう Kanpai. すいません Kanpai. ありがとうございます Ukraynalı sumocu. Ablamız bize oden verdi. Karayage Japon hardalı. Abi de ne sigara içti yanımızda. Burnum tıkandı ağzına. Balık keki, turp. A, B, C, D, E, F. ちょっと違う。 ABCD とか A, っていう B, ピ C, アノのあれじゃないこれ。 A, B, C, D, E, F. Eyazawa. Buranın sahibi annemiz. Eyazawa hayranı da kendisi. Neydi belirsiz bir sokağın arasında. Mamasan. Yanımızda bir çok konuşkan bir abi vardı da en son şöyle bir şey oldu. Karaoke de var burada. O bana vuruyor böyle. Abi söyle ne olur söyle filan diyor. Abi dedim ne 暗くて söyleyeyim. 何も見えんのでも Daijoubu. Minna bakar ya. Abi diyor söyle Japonca bir şeyler şarkı söyle diyor. Abi dedim bizim içimize 9 boğumlu Mardin akrebi kaçmış, sen bana gecenin bilmem kaçında Japon şarkısı söyle diyorsun. Buranın JR hattı Nikko Station. İnsan yok. İnsan yok. Sokaklarda insan yok mu? Hitonai sotoda. İnsan yok.
Gelmin için sen bugünlerde çok Türkçe öğrenmeye başladın. Silveriye'si yoktu be. Otelimize geldik. Nikko Station Hotel Klasik. Hemen istasyonun yanında. Yaşa, yaşa. Gelmin neredesin? Buradayım, buradayım. Ben de buradayım. Yaşa. Odamız bu. Yer yok abi. Koca Nikko'da yer yok. Ben de 3 yataklı 3 yataklı otel almak zorunda kaldım. Geceliği $200 geliyor arkadaşlar. Yatak kontrolü. Bir gün burada kalacağız. 2 gün buranın farklı katında kalacağız. Oo, geniş. Uzun yorucu bir gündü. Bu videonun bugünlük sonuna geldik. Kaldığımız yerden Nikko serimize devam edeceğiz. Bir sonraki videoda Nikko'dan görüşmek üzere. Farklı yerde, farklı şeylerle, enteresan şeylerle. Kafam doldu ya. Abi 13-15 saattir ayaktayız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hay, abone olun. Aa, mokka. Yo. Abone olun. Abone olun lütfen. Artık herkes abone olsun. Öğrenmiyorum.